Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 11 mac, 2024. Arkan Public News or torfóttu onórar hañsé kessú hóbor loiyóre házir óiyi. Añí Muhammod Jisan. Aziyar hóbor óilde ICC r Chief Prosecutor Mister Karim Khan or ofísottún ekkán statement bair goijjé. Mister Karim Khan e e statement yíanot hoiyé dé, Myanmar or military chief Min Aung Hlaing ore arrest goríbolla aros goijjé. Statement yíanot aró hoiyé dé, international court ot asé dé judge ókkolore hoiyé dé, Min Aung Hlaing or hélaf arrest warrant zoruri bair goríbolla. Yá bade aró hoiyé dé, Mister Karim Khan e aziya foóilar moton ekzon Myanmar or military chief or uore arrest warrant aros goijjé. Sámmettún endilla maincór uore arrest warrant aró aros gorí zaibou. Aziyar arekkán hóbor óilde, Arkan Army r Adom Códori ókkol onnorá só. E sairjon manúic iínore Busidong or Sinnifarang hoóde fara yíanottún matágona ekzonottú Bormá thiañ 25 lak thiañ dóri loiyóre Mondhúl Ferampuror mazé lamai der. Ferampuror mazé asé dé Arkan Army r areggúa dhaáye matágona Bormá thiañ 6 lak thiañ dóri loiyóre Bangladecór doijjar zú théli der. Bangladecór e kúldun uçíbar cót Bangladecór dhalar Thennafor Borótolir Tayar hoóde íbaye manúic íinoré dóriyoré kidnap gorí féler. Dhalar Tahére manúic íinottún matágona ekzonottún Bangla thiañ 35,000 thiañ dóri loiyóre manúic íinoré eri der. Ze manúic íinottú thiañ di súrai anér, taráre eri der. Ar hodún manúic zetará thiañ di súrai aní nofarér, ítararé onorá dekódde dhiyaibar mazé rakí der. Mog bagi dholal ókkolor arekkán kaháni onorá manúic ibár zubanottú fúno. 18 din. Toi yián na, añárattú ek din lage de, añárattú iyót gañçor gura tákte 18 din ké lage. Fus bek káte aiteri? Fus bek, toi entu Mog bagir rata iyót na? Mog bagi dhubu agar baf ziba hoór ibá loiyóre, iyon zongor Enatolla loiyóre ane de. Ítara ane de ekzonottú matá gana 20 lak dóri thiañ lo. Aniyóre giya re dewa, Karamburur Moloi Mossúsore de. Moloi Mossúse ani mottor, kombanor bútore golai mottor, ekzonottú 1 lak thiañ lo. Toi 21 lak giyói. 21 lak giyói, yiántu Moloi Mossúse amatta gañitta dala goríyore, gañittare gari loiyóre bóri diba lagbo, ekzon 7 lak thiañ dóri. Tar baade hono boitta Bangladecor hañsa dóra di faijje, hañsa súa di faijje. Dórile dóre goi, dale dóre goi. Ali mottor de dóri fele. Dóri felaiyóre 7 lak ibá fúrai giyói. BTR kemottu, mogoribotte esattú nelai thenna hoi dile to abar fus bek de. Fus bek dile mottor uçá amatta ki gore? Tottú hobar giyó, tuáñra family, tuáñrar fúañti asé. Añáttu lasi ancto bare. Ancto bar. Ancto bare. Baf re, tottú de ekkuare fana. Añctho baré. Tuttú de thiañ asé de hono rokom ai faijjé de re bái. Há, añctho baré. Há, toi ar toi baade endilla cóta cóti manúic sorom mazé mori zargói. Hañsa hañsa jirgirar hañsa hañsa théng añçá norom manúic. Meçi táikke de. Ebbar thiañ laiccé, fañsbar thiañ foribólla maincé di fare né? Di fare né. Añáttu tura mura accíl na, añí ai faijjí de. Ji. Toi endilla, diyar mazé maincóre, diyar mazé añáttu hálor mazé ací lagiyói. Kulor ací lagiyói. 160 lak tiañ giyé. Toi giya tor family fúañti ar honikka aiccé né? Añár family añár háñla uggúa aiccé. Háñla duwá aiccé, uggúa singel añár dhák, ar uggúa síra ódore family cóo. Añí zendilla duk fai, íte yó zendilla duk fai, añáttu zendilla thiañ giyé, tattú endilla thiañ giyé. Alhamdulillah, endilla. Toi añára farattú ar endilla manúic tanúic aiccé de ar asé né? Añára farattú aiccé né, keéngori aibó, nam dóribar agottú thiañ 20 lak dóri diya foré engole, éçe yó 10 lak, 20 10 lak engole thiañ hozone duri faribó? Keéngori aibó? Duri no fare de manúic ai no fare de. Ó bái, endilla manúic de bicí, abbar ikká or mikkáttú hodún anó hodún in. Or mikkáttú aníyore in uçé Bandorbon uçé dóri thalai ere ru. Ali hodó. Dulung uçé ali hodó. Yián tóile, giyara tot tóile, hono rokom zulum man óile no óile, zulum man no, sore sore uaccá tiraccá fuain, jom moidar aijja añárattú fuain ucóddo no óibo. Dor fuain. Sore tamma no tulle uggúa hañcile añárar fuain hoi maitto sa. Tó fuain hañdile yó maitto sa. Ki Feram Bujja yián? Feram Bujja. Feram Buru fara asé niki? Feram Buru Mondu dilam maiyot hokkán asé fara. Alhamdulillah. Direct tóile yián tó Mog bagi loi, oi Moloi Mosud loi contract, Moloi Mosud sor yó tani de Mog bagi. Moloi Mosud sor abbar gaittar loi contract, gaittar re, i Moloi Mosud sor gaittar riya. Oi, ibar gaittar. Ibar manúic bái ain, zamai ain, egana gucci. Oi, abbar itarare ere de dag loi. Itara ekkuwe gori de ne, ekkuwe gori di, mottor itarattú tiañ lobolla, e sutra hañsa suai de ne, hañsa suai de ne, mottor. Bitiya dóri fus bek de. Fus bek dile mottor bitiyare ziyán no loi re fargai to nor tuli no de. Hálor fuan maze no arekkán loi zai re, yián ma falta dile Bangla tiya 30,000 matá gona. Ó Allah, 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 Allah. Edin hoçé faibo? Toi asé de ite der na de ite aijjó gudam ma házar házar manúic bainda asé. Añí nize ba sai aiccí. Thennafor gudamot? Thennafor gudamot no, ere ziyántu uiththé yían mazé tiañ loi ere dóro, e segottú tuli faijje, e segottú tuli faijje. Ere maincé dóri ere, gereme maincé dóri ere gudamot félai diyé. Te ite tu asé de tiañ 3 lak. Te tuñí magódde matá gona 10 zon moin asé, 10,000 tiañ dóri ere 2 lak. 2 lak Bangla tiañ sugót de dikké né maincé. Etolla aine farer, etolla aine farer. Thenna bota házar házar illa asé. Thenna bota házar házar asé, Laldiar mazé de Nacid ó mori giyói. Lana Mogor durun tuli lana giri maijjé de, beci bos bos manúic. Ek dure garai de no gore, asé de. Tar bade ar kissú mori zargói, kissú hañsa hañsa tái zargói. Toi giyar mazé, Laldiar mazé, dahati gorór hoddé Laldiar mazé, Laldiar, asé, Laldiar, Laldiar mazé dahati gorór hoddé nai no degi, yián misá to hobo, Mohor Abir sommo Mog bagiye háttan foijjon sek asé. Sek hín amma saik gore, boi tar agottú hobo, saik goribar agottú Borma tiañ táile dibelo, cúna táile dibelo, mobail táile dibelo. Góror sandar habor suan an habor sana táile dibelo. No dile tara aiyóre maiyafuainde bodoli de kuli ore ki gore? Bisari ore. Zulum gore ore zulum gore loi zagói. Aró cúndor cúndor maiyafuain dekíle. Ebar zaiyóre zodi abar fus bek táile yomma tuli ore aburu maiyafuain ne. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora beggúnore Arkan Public News or torfóttu beca beci cúkuriya.